Rimchaksoa, kosakchai aro da·o anga mingsa bostuko bini aganani gita ba ia gamchatgipa bostu, jeko nang·a ong·ode bia ukoba kam ka·enga ba indake manderangko donemung ba practical-o bia da·o gamchatgipa bostuko bia research ka·enba ba ukode ma·sia, gamchatani ma agorkode ma·sianiba maidake processing ka·enga, uakoba bia ka·enga. Ukora giora maidake lap donga aro bia mingsako aganengachim uko indake bolchi den·gipa ba indake medicine-ko taria ua aganenga dingtang state ba gipin country-ni medicine-ko tarie uarangko ise talatna man·gen ba? Ade da·o agorni giminde anga bang·e sal ong·kuja, bilsi gni, bilsi gittamoni anga on·tisa uko mane training mane practical ra·enga. Da·ode an·ching agor nimung rate bang·gipa agorde an·ching biakobo maiba naturally ong·nade neng·a. Indiba an·ching agorkode da·o denemung ba uako nama rate man·a aro. Da·ode iarangko chinga agorba, ia agoro mingsa agor ge·ode indake ong·a. Da·o ia agorko ge·emungba an·ching iano vanilla on·enga. Ua vanilla-ba on·o man·a, uaro agorode ike indake den·a, ade cup, chinga cup agana. Da·o iako cup. Cup denemung, iako bol ge·sao, bilsi setni bolo cup denemung, ia pangsa bolko 100, 200, 100oni 200, 300 cup dene donno man·aode. Ua kosako, ua baluao be·gija kosako denemung indake cup nama 200, 250-rang cup dene rono man·aode. Ia pangsa bolo komse kom dal·gipa guard jide, mane 2.5 foot. Mai baita agana sima 2.5 foot-ko? 2.5. 2.5 foot agorode an·ching komse kom minimum 15,000-kode chinga man·a. Da·ode agorde chinga an·ching ia boundary-rango foot 6, foot 7-ni gisep giseponi ge·na man·aia. Da foot 6, foot 7-ni gisep gisep ge·na man·ode an·ching nokdangrangode biga 1, biga 2 nokdangrang komse kom de 50 ba 30-rang je agor sa·a. Indiba chinga jodisa 50, 30-rang agor ge·e donno man·aode. Bilsi 14-o jodisa uako minimum 90,000 man·ode. Nanga 30 ge·e donno man·ode. An·ching baita tangka man·a. Uarangkon chinga ge·sa ge·gni indake chinga an·tang barirango ge·e donno man·ode. An·ching jamanode solino man·aia. Indiba jegita, da ia agorni gisepo chinga vanilla on·enga. Vanilla-ba da·ode bajarode bang·bata donga, niming agor ge·ode ia double maiba profit donga aro. Vanilla-ko ge·e donno man·aia aro. Niming mingsako andake aganengachim da·o mijalango. Iro maiba medicine dake tarigipa maibarang donga ma? Ia medicine gita tarigipa donga. Indiba, saoba saoba manderangde, manderangko tolemung tangka ra·anggipa chinga nuka ba knaha. Indiba, ua inclusion chinga inclusion agana ua grimit dal·gipamung, puta ka·e ka·e dongipa, indake donno man·aia. Uaba thik donga. Indiba, unora medicine on·gen niming tangka ra·anggipa mande donga, indiba uarang togigipa manderangba donga, indiba inclusion ka·e dongipaba uade solia, uade rate donga, uakoba man·aia. Indiba ia second donga, ia first donga, ia cup, uni min inclusion indake girimitmung tarigipa, uni jumung medicine. Medicine de an·tang anga Thailand-ni medicine-ko taria, indiba Thailand medicine-ko ra·baemung tarimung, uade ong·a, indiba da·o anga misuse ong·a, anga an·tang practical dongjani gimin, undisa maiba nosto ong·a gita ong·a aro, ia Thailand-ni medicine de. Indiba, uaba thik ong·genchim, mainoba thik anga practical dongode, indiba practical dongjani gimin, undisa medicine de loss ong·a. Indiba ong·a, mane, ong·a, original medicine de ong·a. Indiba saoba saoba dingtang biaprangni manderangde ibaimung, ua medicine on·emung manderangni tangka, mane, ra·angenga, saoniba 5,000, 6,000, 20,000 indake togi ra·anggipa mande donga. Uarangkode na·song bisas ka·nabe mainaba. Da an·tang bolko ge·emung, deni donemung jodisa uako 15,000, 20,000 tangka man·ode, Uarangko bisongnara maino 20,000, 30,000 on·o nanga. Uasa anga da·o manderangko aganjok, na·song indin habi jabi mande i·baimung medicine on·enimung tangka ra·anggipa manderangko altuaimung bisasan ra·nabe angni sanchiani gitade. Advice. Aro na·a iko tariatengaba ma noko mo? Noko tarienga da·o. An·tang mande anga Hojaini mande rabaimung anga tarienga, anga bilsi gittam ong·aha, bisongko rabaimung tarie roenga, anga practical gita anga da·o tarienga. Da·ode rubber agor ge·emung, chinga mai gita profit ka·na man·a, nokdangrangko chimchake nama gita chinga solaina man·gen, jamano uarangko anga an·tang practical ra·enga, anga na·songko aganna man·gen, mai gita bostu, mai gita nakata uarangko anga mesokna man·gen. Ia. Da·o, ia, mungsa, mungsa. Iade cup den·gipani, ia cup. Chinga atemung den·gimin, maiba, ia den·gipade ekdom sida ong·na nanga, aro plain ong·na nanga aro. Unosa malde nama ong·a aro. Ini habi jabi donode ong·ja. Indiba iaba rate-nise dingtang dingtang quality-ni rate-ni kri bajar donga aro. Iarangde 20,000 ba 10,000-rang ianggen. Indiba ano rate dingtang dingtang donga. Ia. Iarangde tisa mane maiba ong·gen, rate-de 20,000-rang ianggen, ba 10,000-ni 20,000-rangni mal donga. Iarang hajar. Iarangko na·song nikna gita man·a, chonchongipa batalrangchi bisong dake nate galenga, je bostu ong·a uko don·enga, badake sandiemung iko taria aganani gitade ia na·songko nikna gita man·a. Ian bisongara school-ni gija ikosa tarigiparang ine an·tangtangko aganenga. Ia maidake tarina nanga uko bisong tarienga. Ka·sine dakgipa kam ong·a aro iako sanggipasa dakna gita man·gen iko. Ian sakbri mande da·oba tarienga. Iarang, ia na·song iako nikna gita man·a. Dingtang dake tarienga iarang. Ian da·si agana gita ian Hojairangni manderangko rombae dake kamrangko ka·enga. Ian dakgiparangko baita damrang donga bia da·o agangen, anga bin baksa seng·enigen ia na·song nikna gita man·a. Ian dakgipa chonchongiparangkoba indake bakemung, ba indake siksikemung uko donenga, tarie tariemung donenga. Iarang ian dam rakani, ba indake agana gita 50,000, 60,000 ba lak 60-rangniko dake agorni dam ong·ana, dake komigipa 10,000 ba 20,000 uni kosako lakni katasa donga, lak 1, 80,000 ba dake dingtang dake rate-ko na·songni. Silbako, ang baksa saksa iako tarigipa, maidake uko denemung, rabaemung, maidake taria, ua finishing mal, final mal ka·giparangko ino donga. Ang baksa dada donga. দাদা, আপোনাৰ নামটো কৈ দিব। মোৰ নামটো নছিৰুদ্দিন। নছিৰুদ্দিন। এইটো আপুনি সেইটো বনাটো কিমান আমি বছৰ? 9 ইয়াৰ্ছৰ পৰা চুৰু কৰিছোঁ, এতিয়া 54 ৰানিং হৈ আছে। 9, তাৰ মানে 9 বছৰ সৰুৰ পৰা চুৰু কৰিছোঁ আমি। চুৰু কৰিছে। এতিয়া 54 হৈছে। 54 ইয়াৰ্ছ হৈছে। তেতিয়া মানে এইটো হিচাপ কৰে যদি আপোনাৰ 43 ইয়াৰ্ছ মানে সেইটো হৈছে। হৈছে কামত, অ। কাম মানে সৰুৰ পৰা বনাইছে মানে, অ। তেতিয়াহ'লে আপোনাৰ স্কুলটো এইটো আগৰ? আগৰ। আপোনাৰ আগৰ, আমি স্কুল যোৱাই নাই। স্কুলে যোৱা নাই মানে? এইটাই স্কুল। আপোনাৰ স্কুলটো আগৰ হৈছে। অ, আগৰ হৈছে। তেতিয়া দাদা আপোনাক মই সুধিব বিচাৰিম, ইয়াতে আপোনালোকে বহুতখিনি মাল বনাইছে, হা? অ। এতিয়া ধৰক এইটো বস্তু, এটা মাল আছে, এইটো দামটো কিমান মান হ'ব এনে? এইটো মালটো দেখিছে যে এনেকুৱা ইফালে কালা হৈ আছে, হয়, হয়। ই দি লাল হ'ব লাগে। তেতিয়া এইটা, এতিয়া ৱেট যিমান হ'ব, এতিয়া পানীত দি চাই যদি আপুনি তলত গুচি যায়, এইটো 7 লাখলৈকে বেচিছোঁ আমি। অ, আচ্ছা, মানে বস্তুটো, কেজি। বস্তুটো যদি পাতল থাকে, এনে ওপঙি থাকে, পানীত ওপঙি থাকে। এইটো দাম, ৰেট কম। এইটো বস্তুটো যদি পানীত দিয়াৰ লগে পানীত তলত যাব লাগিব। অ। তেতিয়া আগৰটো মানে সেইটো এটা চিনাকি এটা। সেইটো ৰেট বেছি। অ, মানে এইটো ছেম মাল বুলি কয়। সেইটো মানে এটা প্ৰেক্টিকেল মানে আগৰ টেষ্ট কৰা মানে অ, সেইটোৱেই। এটা বুদ্ধি এটা মানে। বুদ্ধি এটা। এটা জ্ঞান মানে, আগৰটো মানে ওপৰত ওপঙি থাকে, কিন্তু এই বস্তুটো যদি পানীৰ তলত যায়, তেতিয়াহ'লে এইটো দামটো বেছি। বেছি। তাৰমানে কিমান হ'ব এইটো কেজি? এই পানীৰ তলত গ'লে আৰু দীঘল হ'লে, অলপ ডাঙৰ হ'লে, এই ৱেট বেছি হ'ব যেতিয়া, তেতিয়া এই 60 লাখলৈকে কেজি যাব। 60 লাখ? অ। চিন্তা কৰি চাই যদি 60 লাখ যদি হয়। আচ্ছা, ইয়াতে ধৰক এইটো, এইটো দেখক, এইটো একদম বগা। আচ্ছা। এইটো 10,000, 8,000 এনেকুৱা যাব কেজি। এইটো আছে আপোনাৰ 70-80 হাজাৰ কেজি। কেজি। এনেকুৱা কোৱালিটি আছে। এইটো আছে আপোনাৰ একেই ছেম মাল থাকিব, ইয়াৰ ভিতৰত ৰেট বেলেগ বেলেগ হ'ব। হয়, হয়। এইটো যদি ইয়াতে লাল হৈ যায় কালাৰ, এইটা 40 হাজাৰকে যাব কেজি। 40,000। এইটা 10-12 হাজাৰকে যাব কেজি। আচ্ছা, আচ্ছা। ধৰক মানে এইটো ইয়াতে 1 কেজিটো 1 কেজি হোৱাৰ কাৰণে কিমান মান? এতিয়া আধা কেজি হৈ আছে ইয়াত। আধা কেজি হৈছে ন? আধা কেজি হৈছে। আধা কেজিটো আপোনাৰ এইটো কেই টকাত যাব এতিয়া? এতিয়া আধা কেজি ইয়াত কোৱালিটি কোৱালিটি আছে, এইটো দাগ কৰিব লাগিব। আচ্ছা। যেনিবা একটা আছে 40,000 টকা মাল, একটা আছে 12-15 হাজাৰ টকীয়া মাল। এইটো চাইজিং কৰিব লাগিব। এই মালটা আছে 50 হাজাৰ টকীয়া। এইটো 50,000 ন? অ, এই মালবিলাক এইটো দাগ কৰিব লাগিব, বেলেগ বেলেগ কোৱালিটি কৰিব লাগিব। কোৱালিটি কৰাৰ পিছত ৰেটটাহে পাব। এইটাই আচল কথা। কিমান মান হ'ব দাদা এইটো? এতিয়া এইটা বেছি দাম নাযায়, 1 লাখ 20-30 হাজাৰলৈকে যাব এটা কেজি। Ia chinibo, ang jakon dake, agorni sample-rang donga. An·chingde agor gina gisik nangja. Bini agan gita bia bilsi 9 ong·mitingon, bi·chamitingon, biade an·tang bini bilsi 9 ong·mitingon bia uko kam ka·achim, bia bilsi 43-rang ong·enga da·o. Da·o iko bia agana gitade. Ia ang jako donggipa, iarang iakode lak 1-rang re·gen ine aganenga, bia indake tarigipa. Da·ode an·sengara, bang·bata manderangara agolkora indake mal dongja inemung tarigija. Bang·bata manderang dada indake ong·a. Dini gala. Dini gala. Kosto ka·na sikja. Kosto ka·na sikja. Uni a·sel da·o indake nosto ong·enga. Da·o an·chingni da·o aganenga na·songna, jirang agolko ge·engachim. Ramram dini galna nangja. Ba uko simsake taribo. Da·ode an·chingni sambarangoba da·o uko tarigiparang da·o dongaha. Skangode bang·bata manderang iko business ka·gipade hojarangchi ra·engachim. Ba indake sambarango da·o uko ra·enga ba indake uko ninie ba an·chingni A·chikrangde da·o saksaba uko tarina sanggipa dongja inaba donga. Ba bisongni aganade bisong ian, bisongni ian school ong·a agana. Bian da·o 43-rang bilsi iko dakenga. Ua indake bini baksa aro bi·sarangba dake ka·enga. Uarangko na·songna anga mesokenga. Jirang noko agor dongachim ka·sapae na·song uko dake ka·gijade indin dene galnabe iarangba gamchatgipa bostu ong·a. Manim niko agana gitade, da·si agana gitade ia indake iara ritchinggipa bostu ong·a agorde. Kosako balbue si, kosako balbue donggen. Ba joljolko galna man·a ong·ode, sina ong·ode, iani damara lak 60-rang ong·a ine. Ayo maniko katta ong·a. Nemne ia anga na·songna mesokenga. Aro mesokkugen, aro jamonaba, ba maidake tarie uko dalni video-ko ino donemung, na·a pilakkon mitela.